Tini haino hai field 64 phwrwngnairokni sal palaijakha Khumulwng Nuai Auditorium Hall nogo. Phai manjakha borom gwnang CM Purno Charan Jamatia, tei manjakha TTADC Chairman borom gwnang Jagadish Debbarma, tei manjakha EM Robindra Debbarma, tei manjakha local MDC borom gwnang Ganesh Debbarma, tei joto adong songno bahaino manjak baikha naitugwi chekwrwi chini mangpili o. Tapan Koloi. Give for them one big hand. It is Sri Kochindra Chakma, Jhaumoni. Sir, আপনাকে অসংখ্য ধন্যবাদ। Ari rwkha chini ADC hapangni Honorable Chairman, borom gwnang Sir Jagadish Debbarma. Tei bo manjak phaikha tinini narwai moto ADC hapangni CEM, borom gwnang Purna Chandra Jamatia, tei phai manjak Education Department ni chini borom gwnang EM Rabindra Debbarma, tei bo phai manjak ADC hapangni Additional CEO, borom gwnang Muslimuddin Ahmed, tei Education ni PO Jas Nirmal, tei Khumpui Academy ni Principal, borom gwnang Hebel Abel Koloi, tei tini 30 ta IAS ni je tini nara borom manjak chini phwrwngnairok, tei joto manjak phwrwngnai phwrwngnaijwk chwngno kha kaham hamjakmung yapharwi karon sele baikha besi, karon jotono boyes wngbaima ba, aboni bagwi chwng jotono kisa bachalaina da, boyes wngbaikha kisa bachalainai hino, sarjom ta bachadi, do jotono kisa bachalainai. Happy Teacher Day! Happy Teacher Day! Happy Teacher Day! Hambai, chwng tini teacher wngwi tini hwnkhe bono thangwi je bini achaima salno kaisa bini achaima salno palaina hwnwi thangphuru bo sai rohorkha je o satrorokno bo sai rohorkha, norok ani achaima sal palaimani sai tini hai salo kaisa phwrwngnai haikhe teacher rokni bagwi, haikhe sikok rokni bagwi obono Teacher Day hinwi palai kha hwnkhe ani kha atta ang bebak santi mannai, oboni bagwi norok obono palai di hwnwi bo sai mannai. Oboni bagwi bini samungno je bo khlai kwrwngmani samungno bo wngkha khoroksa teacher, mane taksa phorma. Khoroksa teacher khe phorma, bini bisingtwi chwrairok swrwngjago, mane swnamjago, bini bisingtwino kwbangma sudu lekha pora simiya, tongthani, chathani, discipline hai khe bebak bahai khe bororokno sonman rwnani. Jara kubui kubui teacher hwnkhe, bo bini mankukmani, bini sikukmani no kaisa swijak tongo. Mum hai khe goliwi bini sakno dan khaio, sakno dan khai buino phwrwngo. Obono kaisa teacher ni lokhon, kaisa teacher wngnani hwnkhe je bini ringkukmani, sikukmani no buino jerwi phwrwngnai, hai khe mum hai bini sakno goli riwi, bini bwkhano bebakno yapharwi je phwrwngnai, bo hai je teacher, bono khoroksa somajni merudondo, hai khe je teacher, teacher kwrwi hwnkhe kuno borok somajni merudondo wngwi maya, hai khe somajni khoroksa sikuknai borok wngwi maya, hai khe teacher ni bisingtwino bebakno chwng phwrwngjakmani simani chwng nugo. Boni bagwi chwng agi swi kwrwngrok swi kwlangmani muitu mano. Tripura hwnkhe tam bising bang hwnkhe teacher. Assam o hwnkhe forester. Delhi o hwnkhe minister. Calcutta hwnkhe barrister. Bombay o hwnkhe film star hwnwi chwng swi kwrwngrok swi kwlangmani chwng muitu mano. Boni bagwi tini ADC area o obo hai norok hai teacher kwbangma swngcharno yakar thango, norok hai teacher ni bisingtwino jaro je ekdino chini o Tripura ha bo jaga kwlwkjak tongmani. Oboni bagwi norok hai teacher bachaui samung khaimani poreno chini bororokno chwng twrwk twrwk prottekta gram rogo twlangwi prottekta area o tabuk bo je jaga o chini gari gura sokjak jaga o kisa kisa khlai chwng sikkano pirsarwi mano. Obo sompurno teacher ni samung. Omo hai kheno somajno chwng tisanai. Boni bagwi ang to aswk tai kok saglak, chini oro naroi motom tongo, chini inaugurator tongo, boni bisingtwi chwng joto kok khna. Jesa phano dos khai di, tini khabo jotono mukuk. He da, karon tini teacher rokni sal. Oboni bagwi je onnai khlai tongmai phano, tini hinkhe chwng ani life, ang khoroksa teacher, ani phwrwngmani tini hai bosor guriwi protek bosor phaiwi phano bwskango chini 30 ta IAS ni je sonman manjakrok, borokni life hwnkhe boni swkang mano, protek bosor mano, bongni life hwnkhe success. Teacher khaimani success hwnwi ang uansugo. Tamni bagwi hwnkhe kwbangma teacher phaio thango, thwio, pension thango. Phiyaba bo hai kwpalo joto borok manjakya. Aboni bagwi especially as a teacher hisabwi norokno belai khe kha kaham hamjakmung yapharwi ADC haphango sompurno daityo nawi norok hai borok je teaching khlaiwi bororokno bujagwi kaisa sikokni sonman manani bagwi nongni life no ang success hwnwi mone khaio. Hambai. Tei chwng jotono tini sai mano, tinini je sal, chini Radha Krishna chwng jotono sai mano, bo khoroksa good teacher, kaisa phwrwngnai kaham, bini thini sudu phwrwngmani simi kaham ya, bini sago je gun, abo bororokno share khai bagwi kwbangma bini thini chwng swrwngjaknai khe buino phwrwngmani mano. Oboni bagwi tini hai sal 5 September chwng India sadin wngmani pore je chini Doctor Radhakrishna Pollino chwng, Radhakrishna Pollino chwng muitu mano. Bini je samung, Radhakrishna Pollini je samung, sorry, bo doctor ya, Radhakrishna Polli, bo je samung khlai kwlangmani, chwng bo puila India ni first je chini uporashtrapati wngmani chwng sai mano, ulo bo rashtrapati bo wngkha. Oboni bagwi je somoyo uporashtrapati rashtrapati wngmani pore kisu sikuknai bororok